Monto nabo akogoka ng'a gwakure, monto nabo agogoonchia, monto nabo agogochanda, monto nabo agogochia ebinto biago, aigwete takorora, ogochi korora eng'ombe yago oigwe nekwa, ogochi korora engoko yago oigwe nekwa, ogochi korora esese yago oaka mpaka, ogochi korora engoko buna oake engoko ng'a kokoo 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 mpaka engoko yateba gocha gokwe, gocha gokwe, inki okomboria eke, inche tari mosacha oria ogwaka. Nkwane korwa engoko egwakwa, e- oroche ng'a engoko egwakwa, aye arakoumera naki aragokore? Nobe moyo? Get the point, take a step forward. Kwa watoto ambao wamebaki, nataka kusoma kitabu cha Exodus 22 verse 22. Mwenye ambaye anajua kusoma Kiswahili asome, mwenye anajua kusoma Kikisii asome, lakini nataka mmoja asome Kiswahili kwa sababu kuna wengi hawaelewi lugha, ndio nataka wajue ni nini nimesoma. Exodus 10, verse 12, verse 12 inasema hivi Exodus 12, 22 verse 22 Gegoteba iga, Basi mochando moboraka onde bwensi, basi omwana entakana oyo abaibori baye bare moyo gose bakure. Basi tumesikia kwamba kama wewe uko na nafasi ya kuwa hai, usitumie nafasi yako ya kusumbua wale ambao wamebaki bila wazazi. Sikia, kama wewe uko na nafasi ya kuwa hai, usione wale ambao wamebaki bila wazazi uanze kuwasumbua. Usianze kuchukua vitu ya wale ambao wamelala. Usianze kuongea vibaya juu ya watoto ambao wamebaki. Nabo okonyora abatigirwe aba aba batabwati abaise, bagochandwa na baria baroo. Ekero bakobachanda, bateba kwa sababu hatuoni wazazi wenu, sasa tuko na uwezo wa kuwasumbua. Kama ni samba tutachukua, kama ni mali tutachukua, kama ni ng'ombe tutachukua, kama ni pesa tutachukua. Biblia imesema kwamba watu hawa ambao wamepaki bila wazazi, Mungu anawajua, na Mungu ndiyo baba wao, na Mungu ndiyo mama wao. Kwa hivyo usifikirie kwamba wamepaki peke yao. Aye omogaka oikaransete, aye omong'ina oikaransete, gokora abana batigirwe bare chintakana, tochi gokuna oboremo bwabo, tochi gokuna emete yabo, tochi gokuna chiombe chiabo, tochi gokuna chibesa chiabo, tochi koruta amang'ana ochie ase omochie ng'a kwa sababu hawana wazazi, kwa sababu hawana watu ambao wakuwatetea, kuna mwenye wa kuwatetea, ni vile wewe huoni. Ni vile wewe hauna macho, naro ororo okobarwanirera, oyokobarwanera aye tomorochi. Aye egento oroche na ereti oria obwate, egento oroche na obokombe boria obwate, egento oroche ne chinguru chiria obwate, egento oroche ne chibesa chiria obwate, lakini nikwambie yule ambaye amebaki, Mungu amesema kwamba atakuwa baba wao katika jina la Yesu. Kwa hivyo ndugu zangu, wale ambao wamebaki, ujue wamebaki kwa mikono ya Mungu. Kwa hivyo sote vile tuko hapa, tuko kwa mikono ya Mungu. Muna sana nosoboka kwa Nyasaye muna tore twensi turi chintakana abanto abange ngoratomogorera bare abanto abange ngorakomogorera bare abanto abange ngoragokwana bare enchera eng'ao Mbakomanya ng'a tata moyo are, na tata oito tari gototiga iga buna orengereretie. Aye orengereretie ekeng'ao ase 'nde, Mungu anafikiria vizuri juu yangu, na wewe unafikiria vibaya juu yangu. Kama wewe unafikiria vibaya juu yangu, yule ambaye anayenipatia uhai si ananifikiria vizuri? Ni kweli nyakondengeretie bobe, Oria ontongete namanyete, oria ontorengete amaete ase agonkora gochia, namaete timbwati kende, namaete baibori bane mbaiyo. Igo nare komanyia abana baminto baria mwatigara ase nabande, nabamanye iga, tata ominto nabarigereretie, naende tata ominto goika abarende. Naende nkegoika asesenigwe ase erieta ria Yeso. Onde bwensi orambe amepaki bila wasasi, nikuambie leo, Mungu amesema anawajua na tena atawapenda, na chochote ambaye atawapatia atawapatia kwa jina la Yesu. Jambo la pili, bono arabatebirie ng'a abatigaire batabwati abaibori, Nyasae nere omoibori obo korwa bono goika kare na kare ase erieta ria Yeso. Ing'ana ya kabere, huyu Yesu amesema hivi, unaposoma kitabu cha Isaya 41 fungu la 11 Isaya 41 fungu la 11 anasema jambo, soma bono moigwe. Tari kera oyomo aigwe, abageni bonsi motigane magega, abageni bonsi moramoigwe. Oria otigaire orenge timbweka bare, abaibori babo mbaroo, na abaibori babo mbabwate chinguru, abaibori babo mbabwate kera egento. Igwa buna egoteba, Isaiah 41 verse 11, Egoteba, egoteba iga, Rora, Rora, abwo bonsi babacha babagechete ee, basokigwe abwo bonsi bagechire abatigirwe mbasokigwe na gotantanigwa. na gotantanigwa. Abwo bakobaengereria Abwo bakobaengereria mbabe bosa, mbabe bosa, basirigwe. basirigwe. Kwa hivyo Mungu wetu anasema kwamba wale ambao wamepaki wako ndani ya Yesu, wanayompenda Yesu, wanayemuimba Yesu, wanayeenda kila wakati, wanayemtumainia Yesu, yule ambaye hawataki ajui kwamba Yesu anawalinda, hajui kwamba Yesu anawatetea, hajui kwamba Yesu ako na uwezo. Igo ntobwate omorwanereri abamwatigaire bosa, otabwati abaibori, naye buna oratobwati omoibori, buna totabwati abaibori, tata ominto ngocha are gotuyia, naende ekero agocha gotuyia, wale ambao waliolala wakiwa wanaomwamini huyu Yesu, Yesu atachukua mbinguni twende gokaa milele na milele. Iga abana ba Nyasaye, buna twatigaire ase ense eye, buna tore ase ense eye iga sote hatuna wazazi, tunajua mzazi wetu ni Yesu Kristo, na huyu Yesu Kristo anakuangalia, anakupenda, anakujua, anajua vile uko na shida, anajua vile unang'ang'ana, na yeye atakufanya ufaulu katika jina la Yesu. Iga abana ba Nyasaye, buna totore iga, onde takang'ana ere ore permanent tokoba ense eye. Tori koba permanent, notware omosira, tori koba permanent, notware chigari chinene, tori koba permanent. Aye na esiki, aye na ebuse, kende nkeyio orakore aye. Ekero Yeso arache, wale ambao wakiwa ndani ya Yesu Kristo watakuwa na furaha kwa jina la Yesu. Tutaruka sote pamoja. Sikia tena, korang'amanye moigwe, muna ngokomanya iga, keria obwate kiao, beka monwa. Omong'ina buna Eli, toramoe endagera naye, nabeke monwa? Pastor, beka monwa. Onye nokware ekero keria kianu, onye nokware ekero keria kianu, ninki kware gokora? Sasa hivi vile tuko hai, vile mnavyoniangalia, mjue kwamba wakati ndio huu. Jiandae kwa sababu hujui siku yako, hujui siku ya kulala. Kabirigo tokomanya ndi okogwa, tokomanya gose marogoba, tokomanya gose obokima norie obokima marogoba kong'ente, tokomanya gose nochi koenda wake rigo ri egetwe ekogocha okwe, tokomanya. Rero iga buna mwachire ase amatanga ya omong'ina borareri, itabera na Yeso Kristo. Yeso Kristo nere obwate obogima bwao, Yeso Kristo nere ogotoria, Yeso Kristo nere obwate chinguru. Bono tiga momanye iga, siku moja Yesu alikuwa anatembea. Unaposoma kitabu cha Mathayo, Yesu wakati alikuwa anatembea, watu wakasikia kwamba Yesu anapita, wagonjwa wakasikia, wale watoto wao wamelala, wale wazee wao wamelala, wakasikia kwamba Yesu anapita. Na huyu Yesu wakati ambapo anakuja kwa mtu ambaye amelala, huyu mtu Yesu akomoita anafufuka. Igwa, yabate moigwe, monyigwete, montegererete? Ekero Yeso are goeta rituko erimo, are goeta abanto ng'a Yeso oyio ogoeta. Abanto bateba ng'a Yeso oyo ogoeta, nere okobwenia, nere okoboka abakure. Bono, omwana oyomo nakwete agakwa, watu wakaanza kulia, wakalia sana. Unaposoma kitabu cha Mathayo, Mathayo tisa anza fungu la 18 inasema hivi. Mathayo tisa fungu la 18 nani atanisomea kwa Kiswahili? Kama hakuna Kiswahili, mjue wale ambao amwelewi Kikisii, mjue fungu ambao nimesoma. Mathayo tisa fungu la 18 inasema nini? Alipokuwa akiwaambia hayo, Alipokuwa akiwaambia hayo, ni nani huyu sasa? tazama, Ah, ah, ngoja, ni nani huyu? Ni nani huyu? Yesu. Aha. tazama, Tazama, kaja jumbe mmoja akaja jumbe mmoja akamsujudia akamsujudia akisema, akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, binti yangu sasa hivi amefanya nini? Achia hapo kwanza. Nani atasoma Kikisii? Aha, Kisale soma angu kumbura angu kumete kukumbura. Kumbura angu nili uli. Ekere Yesu are gokwana aya, Akera Yesu ale gokwana aya. omonene oyo magacha, Omonene oyo magacha. akabeka amaru inse asare, Ngima igwete akorete. Akabeka amarunsa asare. akabora, Akabora. omwana one omoiseke okure bono iga, Ng'aki moigwateba? Moyo alimugwete. Ngike mabereri. Mtoto wangu ame, eh, katu. Amelala sasa hivi. Hayuko. Amekufa. Sasa Yesu tafanya aje? Watu wengi wako nyumbani. Watu wengi wanalia nyumbani. Na wenye muziki wako. Wanaweka muziki kwa nyumba kwa sababu mtoto wangu amelala. Unajua, kwa matanga watu wengi wanakuja kwa matanga, wengi wanakuja wanalia, wengi wanakuja na nyimbo, wengi wanakuja na ku- kusherekea kwa sababu huyu amelala. Sasa huyu akaja akamwambia Yesu, Yesu, mtoto wangu amekufa saa hii. Nyigwe asa matanga kabeire ebinto bikobao na ebinge echae nkorosi bwere abanto bakunywa eyende nkorosi bwere ebwate amabere amange eyende nkorosi bwere ere amachoka abande nkoira bare esukari abande baira baka nonye na ekegiro abande baata nonye na echisani abande bacha bakorera oo abanto bande bacha barera abande bakorera bagoseka Monto akorera ogoseka, monto orire okoira eyanga, monto orire okoira ebikoroto, monto orera. Bono abanyene aba wakasikia kwamba Yesu anapita. Inigwe buya, inigwe buya. Nomanyete egento kiabete aa, amatanga agakubete, amatanga aya naite agakuba, amatanga agakubete, igwa, yambeke ebisu yambeke ebirore nsome egesongo. Na nase koika ang'e omonto nasomire egesongo ntebe egento kero. Igwa nsome egesongo. Matthew 9 verse 18. Matthew 9 verse 18, egesongo. Eye, eye egoteba iga. Igwa. Egoteba as Jesus was saying this, the leader of synagogue came and kneeled before him My daughter has just died. He said, but you can bring her back to life again. If you just come and lay your hand on her. Agateba iga, omwana one okure. Aye Yesu, saa hii tu ndio mtoto wangu amelala. Sasa naomba ukija umwekee mkono, yeye hatakuwa hai. Kore ekaransa babatomanya kogenderera, ere abanto babasonsire. Nse nembe norogendo nde, nse nembe norogendo nde. Oyo iga nere ng'ai takore ng'enderere, oyo ng'ai takore ng'ende ekero abanto bachia esuri. Nse nembe norogendo nde, inimbi norogendo nde. Igo bono oyo naroche ng'a nere ng'ai tiga yakore, Riombaire ense eria y'omwando ense eye, ense eye nembe norogendo nde, inini ng'iche kobogonya, riombaire ense eria y'omwando ense eye. Basi sikia sasa, ekero nonye twaikire. Ng'a okong'inyoria. Agatebia Yeso, Mtoto wangu amekufa sahii, naomba kwamba ukuje umguze mkono wako, huyu mtoto wangu najua hatakuwa hai kwa jina la Yesu. Sasa akamwambia huyu Yesu akiwa naamini kwamba Yesu atamfanya huyu mtoto awe hai, agateba Yesu ogokuna omwana one nkobare moyo. Sikia sasa, sikia kitu ambako kilifanyika. Sasa Yesu akasikiza. Aliposikiza, unaposoma fungu la 23 when Jesus arrived of his home, Bwana Yesu wakati alienda sasa, alialikwa kwa nyumba ya yule ambao mtoto amelala. Alipofika pale, igwa akayesaikao kanyora omosiki nobekire, kanyora abanto gokura bare, kanyora abanto gotega bare, kanyora abanto mbaichire. Sikia sasa. Okay. He saw the noisy crowd and heard the funeral music. Igo ng'aki egesongo. Akaigwa eriogi riokorera. Ekero aigwa eriogi riokorera, naende akaigwa eriogi ria omosiki bw'amatanga. Mosiki nobekire oo. Abande bagoteba, Nere ense engiya kobua, ase okwegena twayerora, nigo atoganyete, gotoroseria obomenyo. Ense engiya, ense engiya, botambe. Toumerane ngewe engiya, nse engiya, ebotambe etou. Ekero Yeso aika ase omochie, inki anyora? Nkianyora amariogi y'abanto bagokura. Bagokura, omanyete omonto nare ogokura ase ogotaka komanya ng'aki ore, wuuui, lakini takori akorigereretie, wuuui naki bono mwakora, lakini nabo naende nabo akorigereretie, tari korera arara, nabo akorigereretie naki ogokora, wuuui, igesare igesare ng'aki bono mwakora iga, lakini nabo arigereretie, tari korera arara. Abanto bare gokura abange oo, bagokura bori. Naki gochia gaki, gochia gaki, gaki eh, mpaka nyomba mpaka nyomba omonto akore mpaka oche gokuna ebitambaa, nkorera are moroche, mpaka emesa, iga ebitambaa ebi iga, naki nkwaye korabwate ebitambaa ebi nkwaye koratiga naki ebituma ebi kwagesa nigo naye nkwaye koraria iga, nkwaye koraria ebituma ebi iga, nkorera are mono gose takoreri. Na ebituma akoboria gose namakweri are. Iga nabo akuna egekoroto eke natiga egekoroto eke kegima iga gaki nyomba kegima iga. Mpaka egekoroto eke giatigara iga, ake makweri aya tabwati masikani, makweri aya tabwati masikani, neme mwango abeke ebirore ebimo roche enyomba eye, ake makweri aya tabwati masikani gaki Erio manya agoetana bakokuna ebirore buna ebirore ebi. Mbwango abeka omonto oyio nko omonto oyio nkorora are, inki agochekia? Mh, omwana one oria ogende university bono ndoche, ndiachete ndiaigwete amang'ana oyo okure agacha. Yeso agacha akapata watu wakilia njia ingine ambayo si ya kupendeza. Yesu akaja akapata muziki, muziki, banto bagotera, banto bagotenga, bagoteba beka omwiri, mosubati koranche aye ontebie nigo namatuko ang'ereire. Bono abwo nomosiki oka ase amatanga. Sikia vile Yesu alisema. Sikia vile Yesu alisema hapa. Emesiki ekabugigwa, abande bateba ng'a hee, kwina buya ki bono ng'a moinyore oboriri babwate, yaani yonsi noo yarenge eywo yonsi bono. Ekobuga, Yeso akaigwa binto gento ki eke bono kera. Baba oyonde oyonde oyo, aba bakorokwa oyonde oyo oyo, abatuomani aba noo bare, noo bare bagosianuka, bagosiaruka boria gosiaruka. Hey, baba engurungungu, noo bare bagosiaruka, baba oyonde oyonde oyo, enturungi, entururu, noo bare eh. Basi, sasa sikia, nga nsome egesongo nakio kebwate amang'ana amaya. Igo nagoteba, abanto buna abwo, obatebi ng'a amatanga ngotenena are, mbagoke? Mbanche? Abwo babwatete iga ng'a mwanchete omosiki, mwanchete omosiki, rirorio ntokogota bwango, mbanche omo mbange amatanga atenene. Igwa, igwa egento gia Yeso abatebetie, igwa hey, now listen, tara moigwe. Jesus said, get out, igwa. Get out! Kai tata. Soka isiko! Bakamorika nki omonto agotebia, Soka! Soka! Beka omosiki ime, omonto ne richara, Get out! Na ekero Yeso agoteba ng'a soka isiko! Nki eke mogokora? Get out! Bagasoka bono ng'a nki? Nki ogosokeria? Aye ning'o? Get out! Bagasoa gosekerera Yeso. Nki egatebi beka omonto, beka egento, beka egento, beka egento aye. Agateba ng'a oyo aboke, aboke ki? Korwa agakwete, beka egento, get out! Nyancha mamuse kore nyaribari, kabwata bono beka. Aye okang'aina Imonika tokagandirikare abaiseke baborete nanyarire omwao yaani isoka isiko soka isiko soka isiko. Yeso akabatebia kora nki eke? Bagancha bagancha. Listen. He told them, igwa, akabatebia, the girl is not dead. Naki mogoteba? The girl is not dead. Bankwana baria babegete ng'a babegete omosiki, ekero Yeso abate ng'aki, moiseke oyo takweti. Takweti. Naki mokorenya baraka ma mbegeni, mbegeni, ete ng'a kei, inche gogoteba aye, bagasoa gosekera Yeso, wakamchekelea huyu Yesu wakati aliwaambia kwamba huyu msichana hajakufa, amelala. Watu wa Mungu wakiwa ndani ya Mungu hawakufi, wanalala, waongoje siku ya kurudi kwake Yesu Kristo. Rigia naende mbamanyie buya, omonto Nyasaye ekero are omwegenwa, ekero amoitabete, ekero akorora buna okure, tari gakwete, nigo araire Agagete Yeso gocha amoture, bagende komenya goika kare na kare. Haleluya! Watu wa Mungu niwambie, ukiwa mwaminifu, hata mtu akileta kitu kwako, hata mtu akiwekea dawa, hata mtu aende kwa waganga ili akuue, wewe ukiwa ndani ya Yesu, Utakuwa ndani ya Yesu, na wewe ukilala, yeye atafurahi kwamba umelala, yeye atashangilia kwamba umelala, yeye atasema kwamba umekufa, hatang'ang'ana kuchukua vitu vyako, lakini nikwambie, amepaki kwa shida. Tiga ntebe buya moigwe, ntebe buya moigwe abana ba Nyasaye. Monto nabo akogoka ng'a gwakure, monto nabo agogoonchia, monto nabo agogochanda, monto nabo agogochia ebinto biao, aigwete takorora, ogochia korora eng'ombe yao igwe nekwa, ogochia korora engoko yao igwe nekwa, ogochia korora esese yao aka mpaka, ogochia korora engoko buna oake engoko ng'a kokoo, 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 mpaka engoko yateba gocha gokwe, gocha gokwe, inki okomboria eke, inche tari mosacha oria ogwaka. Nkwane korwa engoko egwakwa, oroche ng'a engoko egwakwa, aye arakoumera ekero aragokore, nobe moyo? Nabo ogokwa aigwe buya, nabo ogokwa agoke, lakini atigare na emechando, atigare na obororo, atigare okoria, ere anore bono bono, ere atigare okonora, anore na abana baye, ogoite ogoitire ogokorie, otigere abana baye batigarete. Rigia ngotebe iga, onye kore mwa Yeso, tori koba amakweri, haleluya! Aba Yeso never fear dead, we know that when God comes, Natoture toboke tochie komenya kare na kare. Omong'ina borareri Yeso gocha, nere oratoe richibu, namoture ase erieta ria Yeso. Inki totagete tokore? Twegene. Igwa, Yesu akasema, huyu msichana hajakufa. Ekero oroche agoteba igo, abangwana aba bare gotenga, nkogoka barenge. Buna bono omong'ina araire iga, nomanyete naende nabo okonyora omonto ore abwate emoko, mpaka ase embera, obwate emoko mpaka ase abana ba omong'ina buna eri. Aye twara emoko naende menta mono, buna okomenta aye mbuya ore. Ore gose nonore nemoko eyio, ore gose nkai egokoira baba, ngogotere ngo ngoree ore mpaka orore osobokere rikere baba, gose baba gose mosacha, egento nare gokomanya, toka mwa Yeso, toka mwa Yeso aye. Tupatikane kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu akaja akasema huyu hajakufa amelala. Igwe naende buna agoteba ing'ana ya omoerio, eyekong'a chinguru, agateba iga. She is only asleep but the crowd laughed at him. Seka, seka inwe. Naki nkoratebie abanto ng'a nabo amakweri akoba lakini omonto agoseka, agoseka ng'a ere yamonyorire, tiga nere ase agokora gochia, konya gotwerorera, bono nere tiaranyora. Omonto agocha korwa ng'a eki ekesere ominto gaki remereria, ogoika mono ng'a eh, nore agoseka mariga taiyo, akorera mariga taiyo. Bagasekera Yeso, ekero basekera Yeso, Yeso akabatebia, at the after the crowd was put out, However Jesus went in and took the girl by the hand and she stood up. The report of this miracle swept through the entire countryside. Omwana oria Yesu akamotura ekero aboka agasokia omwana oria ase abanto bakarora omwana oria ore moyo. Naki togoteba? Matanga akubire gose tarakuba? Matanga akubire? Takubeti? Taiyo! Sokia emesiki. Moiseke obokire, omosiki noyo oki bono? Kerande na egiaki, moiseke moyo aria. Moiseke agatiira agasoka abaminto, Nyasae oyo, Yeso oyo, buna mwansemetie omwana oyo nakwe. Mwana one bono omoyo aria. Igo mwatagete akwe, mwana one omoyo aria, Yeso oyo omoyo are, moyo are, Yeso moyo are, moyo are, Yeso moyo are. Oria basemeti ngokware ng'aki are moroche. Abana ba Nyasaye, ukiwa ndani ya Yesu Kristo Hata watu wakiongea vibaya juu yako, hata magonjwa akija yakuue, Wewe uko hai ndani ya Yesu Kristo. Gokoba omwegenwa ase Yeso, abanto nabataka bagogokora, abanto nabataka gokogenta, abanto nabataka bagoite. Moyo are ase Yeso Kristo. Na inche nkobasabera abana ba Nyasaye, tobe moyo ime ya Yeso Kristo. Amatanga arobeiri bwoo akubire ase erieta ria Yeso. Amatanga arobeiri ase obogima bwao akubire ase erieta ria Yeso. Matanga akubire. Yeso agakubia amatanga. Akabatebia, No muziki now. Hakuna kulia tena. Hakuna kudansi tena. Hakuna kurukaruka tena. Akasema kwamba niliwaambia huyu mtoto atakufa, amelala. Iga abanto ba Nyasaye barabegenwa nigo bakorara. Ekero bararire, Yeso ogocha nigo akobatura baboka. Nabasabeire abana ba Nyasaye, aya muno ikaranse taa, kare iga kwarigigwe, abanto bakorigirie, baigwete okwe, baigwete abana bao bokwe, mbari korakwa, amatanga akubire. Baria barenge ababisa, baigwete buya gose? Baigwete na omwana oria mbuya aboka? Omong'ina ekeranda akaringa gochia bwoye, omong'ina ekeranda agasoa koringa gochia bwo, bono rende inki ngokoria ekenanda igaa, oywo twagatengeire obokire, bono kaboka tokogenda omosiki, akeba abande bakeba chisani chiabo magega matanga akubire, igo ntagete kobatebia abana baminto buna moikaransete aa, gokoba ime ya Yeso, oria oroberetie amatanga bwoo, tari koraba ase erieta ria Yeso. Gokoba ime ya Yeso, oria okoroberetie amabe, nkorora amaya ase enka yao. Ekero ogosoma egetabu gia ase gekorokwa ng'a Genesis, ebu Genesis egento kero, Genesis, Genesis egento nkere ororo, 37, magana araro, tari komanya iga, matanga are ase obogima bwao, Omonto aroberetie bwoo, omonto arobetie ase obogima bwao, akubire ase erieta ria Yeso. Eng'encho abanto bakorobereretie, bionsi biakubire, amarwaire aroberetie bwoo, onsi akubire, esegi erobeiri bwoo, yonsi yakubire, omogaka orobeiri ng'a tatiga ekanisa, tata ekanisa, egento eke kerobeirie, gionsi giakubire, ngotoka aye bwa Yeso ng'a kaa. Aberigo biakubire, keria baboroberetie ase omoamato oo giakubire, onye koroberetie amarwaire akubire, onye kobereretie chisegi chiakubire, onye kobereretie ama amaminto ebikong'u biakubire, ning'o obikubia? Omong'ina. Nonya nanye koroberetie korosia echae amache ng'a omogaka oo are tari korara eraundi eye, nkorabare ase erieta ria Yeso. Omogaka onye koroberetie, keria oroberetie ekebe ase omwamate oo, giakora eki eke. Soma egetabu kia gochaka mochakano, gegoteba iga, Genesis. That is 45 verse 3. Genesis 45 verse 3. Tata kobaroka ebinto biakubire, ebinto bikubete, ebinto biakubire. Iga gokora ase Yesu, makweri tari asore. Ukiwa ndani ya Yesu, hakuna kifo kwako. Unapumzika wakati wako ukifika, unapumzika, unangoja Yesu hakuja kusema kwamba wewe amka twende. Mahali ambapo nimeenda kuandaa amekuwa tayari. Kuja twende. Tuta wale ambao tuko ndani ya Yesu tutaenda. Mwenye atatuita ni Yesu. Rafiki yako hatakuita, hata kuhitaji kukuona, hatataka uwe hai, lakini Mungu amesema kwamba utakuwa hai kwa jina la Yesu. Soma hiyo Genesis. Egoteba iga. Yusufu omomura oyo Yusufu, oyo Joseph, agateba bamura bamwabo, ekero bamoroberetie akwe, Lakini gaki, lakini gaki, baroberetie Joseph akwe, akasema kwamba kwa ndugu zake, aha, mimi ndio Yusufu, tata moyare. Aa, Ikaransa gesare. Gesare ikaransa, gesare ikaransa, mwana ominto ikaransa, eh kore ikaransa aye, kore ikaransa oratimoke ng'a okong'ong'era amache. Soma bono buya, kegusia eke nkegeti buya, kegusia eke nkegeti buya, gwakemanyire? Ngwakemanya? Egoteba iga. Yusufu agatebia bamura bamwabo, Ninche Yusufu oyio mwatagete akwe. Maga oratiga ndaeresa. Ninche Yusufu oyio mwatagete akwe, oria mwaonetie, mwatagete taba moyo. Ninche Yusufu. Akababoria iga, Tata ominto moyo are? Eh? Eh? Tata moyo are? Inee, riria ndababorie atarasuka ake, nkorababorie inde? Omonto oria mwakagete iga akwete kare, moraumera na para, akoboria inee, gesare, bwakire? Notari no? Utasimama kweli? Arisi. Onyore baba kwabonareri. Riria ogansete korwa aria nyabing'wa, gochia ekanisa. Arisi tenango. Okay. Omwana one, mbuya ore omogaka mbuya are nyomba? Notenene? Kare mama. Eh? Ah, nababoria, omonto oria okwete kare omanyete iga akwete, mama omino momurende para, akobori gese arore tari nang'o nkwani, notari nomokwani? Ase ki? Eh? Nakorete ki eke? Basi Yusufu aliuliza ndugu zake kwamba baba wetu hako hai. Aha. Korende bamura bamwabo tibanyara komoiraneria. Ndugu zake hawakumjibu. Ekiagera basoetwe nobwoba obonene. Basoetwe nobwoba obonene. Kwa nini? Wao ndio walimpangilia asikuwe hai. Wao ndio walimuuza, wakasema hatumutaki kumwona. Kwa sababu gani? Hakufanya kosa kwao, hakuwakosea hata kitu moja, hakufanya chochote. Ni vile aliwaambia ndoto zake, wakaona vibaya juu yake, wakasema sisi hatutaki kukuona, wakasema hatutataki kukuona tena, tutafute njia ili. Wakatafuta njia ili wamuue huyu Josefu. Monto narore ogokorigia enchera agoite, lakini tari gokonya ase ritwa ria Yeso. Monto nkorigia are enchera agokore, nabo arabe tagokora ase amakweri, akore bwotebioka, akore bwoteba kende, akore bwoterokana, buna arengereti ng'a terokana, egento kware komosabera, mosabere amaya, ara buna Nyasaye agokora ebikone ase ritwa ria Yeso. Soma tena, tuendelee chini. Kwa hivyo akasema, aha. Yusufu akaambia ndugu zake, ninchwo asende mbarenge nobwoba mbange nokori moroche. Kwa nini? Barenge nobwoba ng'a mbabwate epurani yokomokora, mbabwate epurani yokomoita, baigure emoyo are. Akawambia njoo, njoo. Barabwo bakamoika ang'e. Njoo niwaambie. Aha. Naende akabatebia, Akawaambia tena, Ninche Yusufu omino, mimi ndiyo ndugu yenu Yusufu, oyo mwaonetie yule ambao mliuza. Sasa niko hai. Basi baria bare komoonia bakanyora amoyo aria. Nki bare gokora moroche? Omonto batakere goita nki are? Omonto baoneti nkai are? Naende anorete, naende are buya. Akabatebia ninche oria, yule ndugu yenu mliyetaka kuua lakini niko hai. Kwa jina la Yesu niko hai. Nawaombea hata nyinyi wale ambao mmekuja kwa matanga, tutakuwa hai in the name of Jesus. Tutakuwa hai kwa jina la Yesu. Naomba kwamba tuwe hai, hata marafiki wetu, maadui wetu watuone, wale ambao wanaotufikiria vibaya Waendelee kutufikiria vibaya na Mungu aendelee kutufikiria vizuri. Mungu atatuweka pahali pazuri. Wale wanaotufikiria vibaya wataona na macho tukibarikiwa. Buna barane gotorengereria, babisa baito barane gotorengereria, buna baratorengereria bobe, intwe Nyasaye natorengerereti buya. Abana baminto buna more aa, Nyasaye nakorengerereti buya, mwamate otakorengereria buya, mwamate otagotakororokane, mwamate otakoigwa kore moyo, mwamate otakoigwa ekobioka, mwamate otakoigwa gotwara egesandurusu nore, mwamate otakoigwa gotwara nonye na eng'ombe, mwamate otakoigwa orosie nonye na etukia, mwamate otakoigwa otware nonye ekende, mwamate otakomoigwana mogaka oo. Abanto mbare batari koigwa chi oboamate bobe obuya chinka chiaino, akoigwa kang'e mokona korwana kera rituko, koigwa kang'e omogaka ogo akona gogosunyunta, nkoigwa are moigwanaine, nkoigwa are mwanchaine, nkoigwa are more ekanisa mwensi, nkoigwa are mokomoaka Nyasaye. Igo nya oria okoroberetie amaye amabe, Nyasaye oria ogotongete, oria okoete embeo okoyana, oria ogerete ore iga iga, ngokorera are ebikone bwoo ase erieta ria Yeso. Naomba kwamba sote Mungu atufanyie mazuri, binadamu hawatutaki. Monto takoigwa akorore, monto takoigwa kende getoke bwoo, takoigwa otwane nonya na eyanga engiya, iga aigwete onde koria emboga rioka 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 rioka, iga aigwete onde koria chinsaga rioka rioka rioka, igo ntagete nkomanyie mwa Yeso noe ebinto ebiya bire, mwa Yeso noe endagera engiya ere, aigwete amatang'ani koba bwoo. Aigwete omogaka omone goichana gaki, Aye, aye, monto tari okoigweka ng'a bwote twansi morembe, aigwete ng'a bwomo nagoitana, aigwete omogaka oo moigwana, eng'encho aigwete moigwana, abang'ina tiga mbamanye, genda osabe Nyasaye Nyasae oito ore igoro, ngokora are gokone bwoo, abana bao nkobwena bare ase erieta ria Yeso, omogaka oo nkobwena ase erieta ria Yeso, omogaka oo ngotoka are edini ase erieta ria Yeso. Amatanga y'omong'ina borareri, igo tware gosaba abana baye, Yeso abasesenie. Abachukuru baye bakine ase erieta ria Yeso. Abachukuru baye babioke in the name of Jesus. Abanto mbatotageti, abanto mbagotageti, abanto mbaigweti bakorore, taki takorora, taki takorora. Bande baria bagochia gokora baigwe baruke, baigwe ebianda ebi bikobaria, tiga bikori mono ekiagera inche komanya ng'a ogokondora kwaigwa oroke, ka ngotara ase obosio bwao kera rituko, ona koroka amaya riere ase omobere, erinde Yeso yakobwanie. Inche komanya. Ng'ise komanya ng'a toigweti ondore, ngoete asore ng'a nko nkwemina, onye gokora okoroke, onye gokora richo ogende, keria oratake gokora okore, kare inche obwene ase erieta ria Yeso. Yusufu akaba moyo. Ogokwa kwa Yusufu gogatenenigwa amo na Nyasae. Iga abana ba Nyasae, ebinto ebibe orobeirie biakubire ase erieta ria Yeso. Baria baroberetie amabe ase abanto bande, Mungu anajua kwamba atasimamisha. Nonya eng'iti otugete, nkogenda onyore yanyure ngori yakure. Nki nagotebia, ngokwire, ngokwire, naende nkorokeire egetieroru, genda otugute ase erieta ria Yeso, genda otugute ase erieta ria Yeso, ngosokere egetii, eroru, ekoretire obosongo, ngosokore baba ebinto ngosokore, ebinto ngosokore Nyasae oke egetii bwango ekwe bwango etara etarayoroka aberigwe aberigwe. Igwa naende, igo nkore, igo nkore eng'ana eye aa, igwa nkore egento kera aa. Egetabu gekong'ua nakio Genesis 50 verse 20, Genesis 50 verse 20. Matanga nakuba gose takubeti? Makuba matanga nakuba? Matanga nakuba? Amatanga akubire haleluya! Iga aba Nyasaye bagosoa mwa Yeso, amatanga akubire ase bare. Aba Nyasaye bamwegenete, amatanga akubire ase bare. Iga abare abegenwa igo bakorara baganya rituko Yeso agocha. Soma egetabu ekio. Aha. Iga egoteba iga, Ekeene, oyo ogokwana Joseph, nabo mwarengereretie gonkorera amabe, korende Nyasae akayaonchora akaba amaya. Naki togoteba, wale ambao walifikiria mabaya, Mungu wangu Mungu wa ajabu aligeuza yale mabaya yakawa mazuri kwa jina la Yesu. Nawaombea sisi sote tuko na maadui, kila mtu ako na adui. Muna tore iga ntobwate mabisa, ng'o otabwati mobisa? Taka okoboko oria otabwati mobisa. Bakaigwa abagaka ng'a oria otabwati omobisa. Omanyete nonya abang'ina mbabwate amabisa, nonya abagaka mbabwate amabisa. Onye omong'ina momenyete komo nyomba, onye omong'ina momenyete komo nyomba, ogogochori korwa korwa achagete chinsa ikomi na bakabwakia, oywo momenyete komo, ogochoria agoteba ng'a nki eke ki bono, ogotogonera, bono naye gwachia okogona. Naye oigwete ki bono? Naye ki toro chinyarete, intwe ntwane korara, naye oroche eki oroche, abana babwate enchara. Omonto oyio onye mo omonto ataraka oboremo, omonto ataraka echoo, omonto okunyerire kera egento, mpaka abare na abao, baba Brenda na abao, baba Jomo na abao, okogechete kaa noyo mwateraneti. Bakungu, motagoitaba, bakungu, bakungu, bakungu. Ekeene abakungu mbare bakaigete abagaka babo, abange, naki ekero omogaka agochia kwerugera, akoruga mwaye moino, nki akorugera mwaye moino, lakini araruge arugere engoko, naye orugere ching'eni, nomosabe engoko eywo? Nomosabe omosori? Ng'a mbekere omosori? Tokomosaba? Ase ki? Inki okomosabera otakorusia? Nagende omochie oyomo nkanyora barugire bakima amakima abere, Otwori orugire na Gesare orugire. Nkoboria Gesare, obokima kwareteire aa, ndoche na omogaka ngomina are, na omogaka nere agacha, omogaka agacha, akariera ake abegete egete egete, na omong'ina agacha na omotere. Aye inki kware koria? Mbokima mbokima ki kware koria? Eh? Obwegete? Omogaka naye bwache omochie oyo, amakima achire abere, oyomo abwate omotere, oyonde abwate bwegete. Egati komiri iga, mbokima ki kware koria? Obwaki? Obwegete? Igwa, aria amabe arobeirie ase enka, aria amabe arobeirie ase amakweri, nasabire kera oyomo amwanche Yeso Kristo. Buna okomwancha Yeso oyo Kristo, amakweri riria agosareka, amaya arokane ase erieta ria Yeso. Nyasae oito abasesenie, Nyasae oito abarende, abang'ina baminto morende abagaka baino ase erieta ria Yeso. Abagaka morende abang'ina baino ase erieta ria Yeso. Mokungu takari naende mwamuya. Mokungu taka aba mokonywa amakungu bakasaba, igoro omonto nakwanete amatanga ase ng'aki, ng'a abagakanywa abakungu baka ikomi, okorire ki onye oyomo gosinyete? Oyomo iga onye osinyete oyomo oyomo iga iga. Oyomo iga gesare iga oyomo gesare asinyete bweka iga iga. Gesare ogo ogochori mpaka gwasoka mambia na eyanga ya omwana etarenge yago. Gwasoka nero. Oyomo bweka kaa mbabere, eh. Oyomo nasoka amani eyanga, agachorigwa goika saa kumi, kani chirong'i chiaye chisibire niya Brenda oye. Brenda oye bono chikaanigirwe ase amo. Buna akore kwomana omwaka agateba saa kumi echi tiga nsoke, chinsa chiaikire kogenda. Akamana gosoka bono, akang'usa eya erong'i eyemo korwa omosungo, agachia gwesokera paara. Agochia gwesoka paara, akaba ng'aki, obo obo na obonoru bono. Kagotara aigwete abwatire, Gakoroka abagaka yaa, inki eke kwabeka? Ogochia korigereria, akanyora neya Brenda. Ng'o ogere obeke erong'i ya Brenda? Tari gesare? Abana ba Nyasaye, anchana, menya amo, Yeso gocha. ache gotoira tochi komenya kare na kare. Abana ba Nyasae, amakweri nchera are, buna amakweri are nchera, iga arigani, iga arigani omong'ina kera nsa, iga arigani omogaka ore iga, makweri nchera are. Ense etari ka, ense etari seito, ense yaerire. Ng'o ogocha koba rigena egara ndiye moroche? Onde nare okoba rigena? Ng'o otariche gokwa? Mbora kera omonto ngokwa are, kera omonto nkoera are. Egetabu gekong'a ng'a Hebrews 13 verse 14 egoteba ng'a ense eye tari seito, ense eye tore abaeti, ense eye ntoranyenyore ase tokomenya, ense eye ney'amakweri, ense eye ney'ebitina, torasabe. Torasabe, gochia gotwara kende omonto okomokorera, gochia gokora kende inse eye nembe, embe. Abana ba Nyasaye, erengereria, ebori buna ekaransete aa, makweri arakonyora ng'ai inki ng'ai ora orabekwe, makweri akonyora buna ekaransete aa, makweri arakonyora omogaka oria buna ndigereretie, lakini koramiamia ango, koramiamia ango mwensi, miamini, naende rengereria iga ng'aki gwakure. To ah tiga goseka, rengereria iga okwete, rengereria iga okwete, buna kwarengereria iga okwete, ebinto biria biago bionsi, ng'o gwatigera? Torabatebie ase obisete, tobatebeti. Mbisireti igo? Mbuya okwe kore mwa Yeso. Mbuya okwe komoitabete Yeso. Omonene abasesenie, Omonene abarende, Omonene ababuere ase erieta ria Yeso Kristo oyio namabori aito. Get the point, take a step forward.